conferencia ha sido de bendición para tu vida porque lo ha sido para mi vida. And I know that this conference has been a blessing to your life as it has been for mine. Y cada uno de los pastores que ha compartido la palabra de Dios ha sido una bendición tremenda. Each and every one of these pastors that has been sharing here during this conference has been a tremendous blessing. En nuestra iglesia, aquí en Capilla Calvario Maranata, tenemos una escuela igual que nuestra iglesia madre allá en Rosarito. And so here in Calvary Chapel Maranatha, we also have a church planting school just like our mother church in Rosarito. Es una escuela filial donde estamos entrenando varones y esposas, sus esposas, And so it is a school that is affiliated with teaching men and their wives, también mujeres que quieren trabajar en el ministerio apoyando una plantación de iglesias. and now also for women who want to help in supporting church planting. Y estamos entrenándolos a ellos para hacer la obra más hermosa que pueden hacer en el ministerio, y es plantar iglesias. And we are teaching them how to do the most beautiful work that there is, planting churches. Y pues estas escuelas cada vez están haciéndose más populares aquí en México, las escuelas de plantación de iglesias. And so these schools, they're becoming more and more popular here in Mexico, and that is the church planting school. ¿Por qué? Porque también Culiacán tiene su escuela de plantación de iglesias. And why do I say that? Because also Culiacan has their church planting school. Y la visión es que cada una de nuestras iglesias también sean un centro enviador. And our heart is that each of our churches planted would also be a sending hub. Ahora, hay un montón de tipos de escuelas a las que puedes asistir durante tu vida. And so there are many different schools that you can go to throughout your life. Puedes ir a una escuela de plantación de iglesias, You can go to church planting school, pero también puedes ir a una escuela universitaria y ser educado de otro tipo. but you can also go to another school, university, and dedicate yourself to something else. Hay escuelas para música, There's schools for music. escuelas para convertirte en un chef si tú quieres. There's schools to become a chef if you would like. Y sabemos que las escuelas en general son importantes para nuestra vida, And we know that schools in general are really important in our life. porque ahí es donde aprendemos muchas de las cosas que ahora como adulto hacemos. Because that's how we learn to do many of the things that we can do now as adults. Y en las escuelas conocemos todos tipos de maestros, algunos buenos, algunos malos, algunos cristianos, otros ateos, etc. And so we also know that in schools you always have a teacher that's happy, a teacher that's angry, a teacher that's a Christian, a teacher that's an atheist. Y bueno, hablando de escuelas, me recuerda la historia de una maestra que tenía esas tendencias liberales. And so this reminds me of a teacher who had very liberal tendencies. Y esta maestra, ella era atea. And so this teacher, she was atheist. Y ella quería que toda su clase fuera atea. And she wanted all of her children to be atheists. Y ella le preguntaba a su clase, a sus niños, si eran ateos. And so she went and asked all of her students, "Are you atheists?" Y los niños, sin realmente saber lo que estaban contestando, ellos levantaban su mano y decían que eran ateos. And so the kids, without even knowing what an atheist was, they raised up their hand. Sin embargo, hay una excepción. Había una muchachita y una niña llamada Lucy que no levantó su mano. But then there was this little girl, Lucy, who did not raise her hand. Y la maestra le dice, Lucy, ¿por qué no levantaste tu mano? And this teacher went to the little girl and she said, "Lucy, why didn't you raise your hand?" Lucy contesta, porque yo no soy atea. Because she said, "I'm not an atheist." Luego la maestra le pregunta, bueno, ¿qué eres? And she said, "Okay, well then what are you?" Soy cristiana, contesta Lucy. And she said, "I'm a Christian." Y la maestra, un poco sacada de onda, su cara ya estaba roja y más o menos enojada. And so this teacher, her face started to get red and she was getting kind of angry. Le dice, Lucy, ¿entonces qué eres? And she said, "I don't care what you are." ¿Por qué eres cristiana, perdón? Sorry, she said, "Well, why are you Christian?" Bueno, me crié con mis padres que son cristianos, conociendo a Jesús, y por eso soy cristiana. And she said, "Well, I grew up with my parents who are Christian. They are teaching me what it is and how to be a Christian." Ahora la maestra estaba enojada And now the teacher, she was mad. y ya gritándole le dice, ¿sabes que esa no es una razón por la cual tú eres cristiana? And she said, "You know what? This isn't even a reason for why you're a Christian. ¿Qué pasa si tu mamá es una tonta y tu papá es un tonto? Entonces, ¿qué serías tú? And she said, "Well, what would happen if your mom was stupid and your dad was stupid? What would you be?" Y Lucy se quedó pensando And Lucy thought about it. y dijo, sería atea. And she said, "I'd be an atheist." El tema que voy a compartir hoy está aquí en tus pantallas And so the topic I want to share with you today is here on your y es screens. empezando una escuela de plantación de iglesias. And it is starting a church planting school.
empezando una escuela de plantación de iglesias. Starting a church planting school. Y dentro de este tema te voy a dar 3 pasos para establecer una escuela de plantación de iglesias. And today I want to give you 3 steps to establishing a church planting school. 3 pasos para establecer una escuela de plantación de iglesias. 3 steps you can take to start a church planting school. Dentro del esquema bíblico nos damos cuenta que las escuelas son muy importantes. And so we can see even inside of the biblical schematic that schools are very important. Porque a través de las escuelas bíblicas es como la semilla de la palabra de Dios es llevada a diferentes lugares. Because we can see through the biblical school that was how the gospel was spread throughout all the areas. ¿Sabías tú que el modelo de plantación de iglesias lo encuentras en tus Biblias? Did you know that the design for church planting school is found in your Bibles? Escuela de plantación de iglesias está aquí en tu Biblia. Church planting school is here in your Bible. Y ahorita vamos a leerlo, pero quiero que abras conmigo tu Biblia a Hechos capítulo 19. And so we're going to read it, but I would like you to grab your Bibles now. We're going to go to Acts 19. Y vamos a tomar como nuestro ejemplo al gran pastor Pablo, que era un gran plantador de iglesias. And we are going to be looking at our great teacher, the Apostle Paul, and he planted churches. Así que abre tu Biblia conmigo a Hechos capítulo 19 versos 1 y 2. So please open up your Bibles to Acts chapter 19, verses 1 through 2. Dice la palabra de Dios así: aconteció que entre tanto que Apolos estaba en Corinto, Pablo, después de recorrer las regiones superiores, vino a Éfeso y hallando a ciertos discípulos les dijo: ¿recibiste el Espíritu Santo cuando creíste? Y ellos le dijeron: ni siquiera hemos oído si hay Espíritu Santo. So Acts 19, verses 1 through 2, the Bible says this: And it happened while Apollos and Corinth were with Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, he said to them, Did you receive the Holy Spirit when you believed? So they said to him, We have not so much heard whether there is a Holy Spirit. Oremos. Let's pray. Padre, gracias por tu palabra. Lord, thank you for your word. Habla a nuestro corazón en esta tarde Speak to our heart this evening, y que tu palabra haga un impacto tremendo en nuestra vida, and that your word would have a tremendous impact on our life, para forzarnos a plantar iglesias, que es tu corazón. to strengthen us to plant churches, which is your heart. En el nombre de Jesús. In Jesus' name. Amén. Amen. Lo primero que estamos viendo aquí es que el apóstol Pablo está regresando una vez más a la ciudad de Éfeso. So what we can see here is that the Apostle Paul is returning once again to Ephesus. En el libro de Hechos, capítulo 19, Pablo le había prometido a la iglesia de Éfeso que iba a ir a visitarlos en algún tiempo. And so in the book of Acts, Paul had promised Ephesus that he would return once again there. Y aquí en el el capítulo 19, verso 1, es donde vemos que regresa a Éfeso. And so here we can see in chapter 19, this is where he returns to Ephesus. ¿Por qué lo hizo? ¿Por qué regresó a Éfeso? And so why did he do it? Why did he return to Ephesus? Porque tenía un gran corazón por esa gran ciudad. Because he had a huge heart for this huge city. Pablo veía la ciudad de Éfeso, una mega ciudad, con un grave problema. And so Paul, he saw this huge mega city, Ephesus, with a huge problem. Y el problema es que no conocían a Jesús. And the problem was they didn't know Jesus. Y su corazón quemaba por hablar en esta gran ciudad llamada Éfeso. And his heart burned to speak to this great city of Ephesus. Esta ciudad era una megápolis. And so this city was a huge megatropolis. Y lo que esto significa es que tenía muchísimas cosas como comercio, como iglesias, escuelas, etcétera, etcétera. And so what does that mean? It means they were huge into commercialism, they had schools, they had everything you could imagine. Pero lo más grande que tenía esta ciudad de Éfeso But the biggest thing that this city had in Ephesus, era un templo a una diosa llamada la diosa Diana. there was this huge temple and it was dedicated to the god Diana. Y era donde ahí era el centro de adoración a esta diosa. And to this goddess they had a huge center of adoration. Entonces Pablo quería inundar esta ciudad con el evangelio. So Paul wanted to go and inundate this city with the word of Y lo God. que vemos aquí es que Pablo está aprovechando que era una gran ciudad para ir a predicar el evangelio. And so we can see here is that the Apostle Paul wanted to take advantage of going into this huge city to preach the word of God. Ahora, déjame decirte algo bien importante, futuro plantador de iglesia o pastor que piensas plantar más iglesias. And so let me just say something really quick to those of you who are future church planners or future pastors. Pablo se enfocaba en las grandes ciudades para plantar iglesias. Paul focused on big cities to plant churches. Y esta era una de ellas. And this was one of them. Dios te puede estar llamando a una pequeña ciudad o una gran ciudad. God could call you to a small city or a big city.
Pero si tú me preguntas a mí, pastor, ¿dónde podría yo plantar una iglesia? Yo te enviaría siempre a una gran ciudad como Pablo lo hizo. But if you were to ask Pastor Tony, where should I go? He said, I'm going to send you, or I want you to go to a big city. Y eso es importante porque hay más oportunidad de crecer, hay más oportunidad de hacer ministerio. And this is really important because it gives you greater opportunity to grow and greater opportunity for more Y ministry. no estoy diciendo que si Dios te llama a un lugar más pequeño estás mal, no, eso no fue lo que dije. And so I'm not saying if God sends you to a smaller place that this is bad. That's not what I'm saying. Lo que estoy diciendo es que si te vas a enfocar tú en una ciudad y le vas a decir a Dios, Dios, dime dónde voy, enfócate en una ciudad grande. And so all I'm saying is that you want to focus on being church planting, then ask the God, send me to somewhere that's big. Ahora hay algo bien importante que Pablo hace cuando llega aquí a esta ciudad. And so there was something really important that Paul did when he arrived at this big city. Primero vemos que se encuentra ahí con alguien. So we find first that he found himself with some people. Vamos a leer una vez más el verso 1, la última parte. Let's read the first part again, the last part of verse Y 1, luego leemos el verso 2. and then we'll read verse 2. Dice, y hallando ciertos discípulos, les dijo, ¿recibiste el Espíritu Santo cuando creíste? Y ellos le dijeron, ni siquiera hemos oído si hay Espíritu Santo. And it happened that while Paul was with Apollos in Corinth, that he passed through the upper regions, he came to Ephesus finding some disciples. He said to them, did you receive the Holy Spirit when you believed? And they said, we have not so much heard whether is the Holy Spirit. Pablo luego se encuentra con unos discípulos y les hace una pregunta bien importante. So we see sooner or later, Paul found himself in front of some disciples and he asked them a question. Les hace esta pregunta bien rara. And he kind of asked them this weird question. ¿Tienen el Espíritu Santo? Do you have the Holy Spirit? Ahora, ¿cuántas veces tú te enfrentas o conoces a alguien y le dices, oye, ¿tienes el Espíritu Santo? So how many times have one of you found someone and been like, hey, do you have the Holy Spirit? No hay un patrón en la Biblia que nos diga a nosotros que Pablo cada vez que llegaba a una ciudad preguntaba que si tenían el Espíritu Santo. There's no pattern that we can find in the Bible that said that every town that Paul went to, he would go and find people and ask if they had the Holy Spirit. Pero aquí lo estamos viendo. But here we see it. Pero yo creo que hay una razón principal por la cual Pablo hace esto. But there's a reason why I think that Paul did this, and we're going to find it right now. Y la razón que yo creo por la cual Pablo hace esta pregunta es porque quiere identificar a estos discípulos que está conociendo. And the reason why I think Paul did this was because he wanted to know who it was that these disciples were and what they believed. Quiere saber qué tanto sabían de la palabra de Dios. He wanted to know how much of the Word of God do you really know? Y de esa manera conocer qué tanto discipulado tiene que hacer en esos hombres que estaba viendo. And that way he knew how much discipling he had to pour into these men. Esto es importante porque lo que está haciendo Pablo aquí es identificar ese grupo de discípulos que está conociendo. And so it's really important to see here what Paul is doing because he is trying to get to know what these disciples need and what he's going to do with them. Y de los versos 3 al verso 6 vemos que los guía y reciben el Espíritu Santo y tienen un avivamiento. And we're going to see in verse 3 through 6 that he's going to lead them, to guide them. They're going to have a great revival. Pero Pablo no estaba perdiendo el tiempo con estos hombres. But Paul was not wasting time with these men. Desde que llegó empezó a hacer la obra del ministerio con ellos. Since he arrived, he started ministry with them. Porque los identificó como sus futuros líderes o futuros plantadores de iglesia. Because he identified them as future leaders or future planters of church. ¿Cuántos de ellos eran? How many of them were there? Mira, lee conmigo, verso 7. Let's read verse 7. Dice, eran por todos unos 12 hombres. Now there were about 12 men in all. Esto nos habla que Pablo estaba entrenando a 12 varones. So this tells us that Paul was training 12 men. Me encanta porque en nuestra escuela de plantación de iglesias allí en Rosarito hay una regla que no sé si está escrita o no, pero ya sé que existe esta regla. So what I love about in Rosarito is in the church planting school, we have this rule. I'm not really sure if it's written or not. Y esta regla es que cada pastor que sale para poder ser nombrado iglesia tiene que tener por lo menos 12 varones en su congregación. And so basically the rule is that any man that is wanting to go out and to plant a church, he needs to have 12 men that are following him. Me pregunto yo de dónde agarraron ese tema. And I remember asking myself, where did they get this idea? De este verso. From this verse. Pablo estaba identificando 12 varones para empezar su escuela de ministerio. Paul was finding 12 men where he could start his ministry, start this school. Y Dios usó estos 12 varones
para alcanzar toda la región de Asia. And Paul used these 12 men to reach all of Asia. Y aquí encontramos el paso número 1 para establecer una escuela de plantación de iglesias. Está en tus pantallas. And this is where we can find step number 1 of planting a church school. Paso número 1, identifica a los futuros plantadores. So step number 1, identify future church planters. Paso número 1, identifica a los futuros plantadores. So step number 1, identify future church planters. Identifica varones idóneos para la obra del ministerio. And so find men that are able to work for the ministry. Identifica varones que tú crees que Dios puede llamar a pastorear una iglesia. Identify men that you could call into pastoring or into ministry. Sabemos que no todos los varones en la iglesia van a ser pastores. We know that not every man in a church is going to become a pastor. Pero nosotros, como Pablo, tenemos que hacer exactamente lo que él hizo. But just like Paul, we need to do the same thing that he did. Identificar quiénes pueden ser esos llamados y empezar a entrenarlos. We need to identify who could be these possible ones that will have this calling. Nosotros tenemos la obligación de darle las herramientas a esos varones para ser equipados. So we have the obligation to pour into these men and to give them the tools that they need. Tú y yo como pastor tenemos que creer en esas personas y equiparlos, no ser un estorbo en la vida de ellos. And so you and I as pastors, we need to equip these men. We can't be a disturbance in the calling. Hay muchos pastores que no quieren hacer esto, There are many pastors that don't want to do this porque no quieren invertir en la vida de las personas. because they don't want to invest into the lives of other people. Porque tienen temor que a lo mejor si levantan a este joven o a esta persona, pues le pueda quitar el trabajo de pastor. Because maybe sometimes they think, well, if I raise up this younger man, then he's going to take my spot as a pastor. Algunos de ustedes se ríen, pero es la verdad. Some of you laugh, but it's the truth. No quieren vaciarse en alguien más porque tienen temor. They don't want to pour into someone else because they're afraid. Y vemos que Pablo no le importaba eso. Lo que Pablo le importaba es entrenar a esos 12 hombres para la obra del ministerio. And we can see here that it didn't matter to Paul. All that matters is that he could pour into these 12 men for ministry. Nosotros tenemos la misma responsabilidad de equipar a esos hombres para la obra del ministerio. And we have that same responsibility. We need to equip them for ministry, these El men. llamado al ministerio no lo da Pastor Tony, Pastor Mike, Pastor Trent o cualquier otro pastor. So the call to ministry will not be given by Pastor Tony, Pastor Mike, or any other pastor. El llamado al ministerio lo da Dios. So the one who calls us into ministry is God. Mira lo que nos dice 1 Timoteo 1:12. Look at what 1 Timothy 1:12 says. Pablo dijo esto: doy gracias al que me fortaleció, a Cristo Jesús nuestro Señor. ¿Por qué? Porque me tuvo por fiel poniéndome en el ministerio. And I thank Christ Jesus our Lord who has enabled me because he counted me faithful, putting me into the ministry. Como puedes ver, no es que tú tengas un buen ojo para identificar a los hombres, So as you can see here, it's not because I have a really good eye to find the right men, pero es que Dios ha tenido gracia sobre nosotros para ponernos en el ministerio. but it's because God has had grace over us to put them into ministry. Nuestro trabajo es identificar a esos varones disponibles y entrenarlos. Our job is to find these men who are available and who might be good for ministry. Y Dios se va a encargar de ponerlos en el ministerio tarde que temprano. And God is the one who is in charge of putting them into ministry sooner or later. Pero hay un requisito. But there is a ¿Te prerequisite. diste cuenta cuál es el requisito? Did you see what it was? Que sean fiel. That they would be faithful. Hombres que sean fieles. Men that were faithful. Dios no va a llamar a nadie que no sea fiel al ministerio. God is not going to call anyone that is not going to be faithful to ¿Y ministry. cómo se puede ver esto en nuestra vida? And so how can we see this in our life? Fiel en tu iglesia, Faithful in your church, sirviendo cada semana. serving every week. Cada vez que tienes que servir, estar ahí. Every time they need to serve, they're there. No hacer excusas y decir hoy, pues mira, voy a llegar 40 minutos tarde. They're not going to be there being like, oh, geez, yeah, sorry, I'm going to get there 40 minutes late. O no hacer excusas y decir, híjole, no voy a alcanzar a llegar hoy. Oh, you know what, Charlie? Shoot, I can't get there in time. Pastor, ¿puedes poner a alguien más a que me cubra? Pastor, can you put someone there that can just fill in my spot? Así no funciona. It doesn't work like that. Si tú quieres ser llamado al ministerio, necesitas encontrar fidelidad y ser fiel donde Dios te ha llamado. So if you want to be put into ministry, you have to be someone who is going to be faithful to the calling of God. Si tú te comprometes a entrar a la escuela de plantación de iglesias, ¿qué crees? Necesitas ser fiel. So if you are going to go into the church planting school, you need to have a commitment and you need to be faithful. ¿Tú crees que yo como pastor enviador voy a enviar a alguien que no
que no es fiel? Do you think me as a pastor, I'm going to send someone that isn't faithful? Dios tampoco te va a llamar si no eres fiel. God's not even going to call you if you're not faithful. Entonces necesitamos ser fieles en el llamado que Dios nos ha dado. And so we need to be faithful in the calling that God has given Y us. empieza nuestra iglesia donde estamos plantados, And it starts with our church where we're planted. con las pequeñas cosas que te tocan hacer. And just even with the smallest things that you have to do, Ser un saludador, whether you're a welcome committee, ser un ujier, whether you're an usher, limpiar los baños. if you're cleaning the bathrooms, Donde Dios te ha puesto, ahí es donde tienes que empezar a ser fiel. wherever God places you, that is where you have to be faithful. Ahora, pastores, es nuestra tarea también abrirle la puerta a todo varón que quiera y que esté disponible. So pastors, our job is to open the door for any man that would like to come and be trained. No seas un estorbo para ellos. Don't be a stumbling block for them. Dales la oportunidad. Tú no calificas o descalificas personas. Give them the opportunity. You're not the one that qualifies them or disqualifies them. El que descalifica personas es Dios. The only one that disqualifies people is God. Y uno mismo que no cumple. And yourself that can't fulfill the Pero role. nosotros tenemos que abrirle la puerta e invitarlos a ser parte de la gran obra que tenemos, plantar iglesias. But we as pastors, we need to open up the door so that they can try this calling of planting churches. Ahora vamos a ver qué continuó haciendo Pablo, con estos 12 hombres. And so let's continue to see what Paul is going to do with these 12 men. Veamos verso 8 al 9. Let's look at verse 8 and 9. Dice, y entrando Pablo en las sinagogas, habló con denuedo por espacio de 3 meses, discutiendo y persuadiendo acerca del reino de Dios. Pero endureciéndose algunos y no creyendo, maldijeron el camino delante de la multitud. Se apartó Pablo de ellos y separó a los discípulos, discutiendo cada día en la escuela de uno llamado Tirano. And he went into the synagogue and he spoke boldly for 3 months, reasoning and persuading them concerning the things of the kingdom of God. But when some of them were hardened and did not believe, but spoke evil of the way before the multitude, he departed from them and withdrew the disciples, reasoning daily in the school of Tyrannus. Lo que vemos aquí es que Pablo entró a la ciudad y luego lo primero que hizo fue a predicar a la sinagoga. So the first thing we can see that Paul did is he went into the city, he went to the synagogue, and he started preaching the good news. Y estuvo ahí y no les gustó a la gente que estuviera por 3 meses predicando la palabra. And so he was there, and the people started not to like that he was there day after day preaching the word. Entonces, ¿qué hizo Pablo? Lee conmigo la última parte del verso 9. So what happened? What did Paul do? Let's read the last part. Dice, se apartó de ellos y separó a los discípulos, discutiendo cada día en la escuela de uno llamado Tirano. So look at what it says. He departed from them and he withdrew the disciples, reasoning daily in the school of Tyrannus. Pablo lo que hizo es, ok, si no soy bienvenido ahí en la sinagoga, agarró a sus discípulos y los llevó a un lugar aparte y allí comenzó una escuela con ellos. And so what happened? Paul realized that he wasn't welcome in the synagogue, so he said, you know what? I'm going to take my disciples, we're going to go somewhere else, we're going to start a school called Tyrannus. Comenzó a entrenarlos de una manera personal. And he started to train them in a very personal way. Comenzó a darles lo mejor que tenía a estos 12 hombres. He started to give them the best that he had to these 12 men. Pasó un tiempo personal con cada uno de ellos. He spent personal time with each and every one of them. Y es como empezó él ahí su primera escuela de plantación de iglesias. And this is how the very first church planting school started. De esta escuela salieron grandes pastores y evangelistas que predicaron la palabra de Dios. And from this school left the best evangelists, the best preachers, and the best church planters. Lo más importante aquí es que Pablo no perdió el tiempo, él se enfocó en estos 12 hombres, en entrenarlos y equiparlos. And so the important thing to see here is that Paul did not waste time. He trained them, he equipped them. Cada día pasaba tiempo con ellos y los entrenaba para que fueran creciendo hasta que Dios los llamó al ministerio y los sacó. And it says here that he spent every day pouring into them, spending time with them so that they could go to these other places. Y esto es precisamente el llamado principal del pastor y también de la iglesia en general. And so this is the first thing we as pastors need to do, and the calling of the church in general, Entrenar a los varones, entrenar a los discípulos. is to train the men to train the disciples. Mira lo que nos habla Efesios 4:12, está aquí en tus pantallas. So look here what Ephesians 4:12 tells us. La iglesia local existe ¿para qué? Para perfeccionar a los santos, para la obra del ministerio, para la edificación del cuerpo de Cristo. So why does the local church exist? It says here to equip the saints for the work of the ministry, for building up the body of Christ. La iglesia es y será siempre el lugar donde debemos de ser entrenados
para la obra del ministerio, es decir, salir a plantar iglesias. So what is the church? It is, and it always has been and should be, a place where we equip the saints to do ministry and to leave and plant more churches. El trabajo de la iglesia es ser un centro enviador y equipar a su gente para plantar iglesias. So the work of the church is to equip the saints and to send more people out to plant more churches, who send more people out to plant churches. No es el trabajo de una universidad, It's not the work of a university. no es el trabajo de un colegio bíblico. It's not the job of a Bible college. El trabajo de equipar a los santos es responsabilidad de la iglesia local. The job of equipping the saints is the job of the local church. Amén. Amen? Y en esto encontramos el paso número 2, cómo establecer una escuela de plantación de iglesias. And here brings us to step number 2 of how to plant a church planting school. Paso número 2, equipa a los santos o a los plantadores con una clase o una escuela, a una clase, semanal. So step number 2, equip the saints in a weekly church plant class. Paso número 2, equipa a los santos o los plantadores con una clase semanal. So step number 2, equip the saints in a church planting class weekly. Mi amigo, necesitamos empezar a vaciarnos en los hermanos que Dios ha traído en tu iglesia. So my friends, my pastors, we need to start emptying ourselves out into these people that are able to go out and plant more churches. Conviértete en un tutor, en un mentor, dedícales tiempo cada día o cada semana para llevarlos y equiparlos a plantar iglesias. Become a tutor, become a mentor to pour into these people on a weekly basis. No solamente es tu llamado a pastorear la iglesia, pero también equiparlos para plantar iglesias. And so it's not just your role just to be a pastor, but it's also your role to equip others to make other churches. La visión de Dios es precisamente Dios quiere plantar iglesias en todo México, en todo Estados Unidos y en todo el mundo. So this is the heart and the plan of God, to plant churches here in Mexico, to plant churches in the United States, to plant churches all over the world. Pero ¿dónde empieza? But where does it start? En tu iglesia local. In your local church. Aquí en tu iglesia local, tú, pastor, tienes que hacer el esfuerzo de hacer una clase y empezar tu escuela de plantación de iglesias. So where does it start? Here in your local church. My pastor friends, you need to start doing a church school every week. Para poder alcanzar el mundo tenemos que empezar con nuestra casa. So the only way we're going to reach the end of the world is that we would have a church No planting school. podemos pensar en ir a África, en ir a India, si no hemos empezado una labor local. So how can we ever plan to go to Africa or India if we haven't even started a local work here? Empezamos el trabajo local y luego empezamos el trabajo hacia afuera. So first we start a local work and then we start a work outside. Unas palabras de mi pastor de toda la vida, y aquí está viéndome. And so some famous words from my pastor, he's here watching me. A phrase from my pastor from the beginning, and he's watching me right now, era esto: enfócate en tu iglesia. He told me, focus on your church. Pastor, me invitaron a predicar allá en una conferencia. Enfócate en tu iglesia. So I went to go preach in their church. He said, focus on the church. Y es verdad, enfócate en la iglesia local. And it's true, focus on your local church. Porque cuando te enfocas en la iglesia local, entonces empiezas a sacar gente hacia afuera y hay más oportunidad que tú puedas hacer ministerio afuera. Because when you start focusing on your local church, then you can start sending people outside. Así que te reto, hermano, te reto en esto, que tu visión sea tu iglesia local. So I want to challenge you, my brothers. Let the challenge be that you would focus on your local church. Voltea a ver qué varones tienes en tu iglesia. So turn and look and see the men in your church. Equípalos, Equip them, entrénalos, train them, pasa tiempo con ellos, spend time with them, discipúlalos. disciple them. Que tu iglesia se convierta en un centro enviador. That your church would convert into a sending hub. Porque eso es exactamente lo que Pablo estaba haciendo. Because it's exactly what Paul was doing. Pablo estaba entrenando a estos 12 hombres 24 horas, 7 días a la semana, 365 días al año. So this is exactly what Paul was doing. He was training them, teaching them 24/7, 365 days a year. Cuando tú haces esto, entonces empiezas a ver fruto en tu vida espiritual, pero también en la vida de los que estás entrenando. So when you start doing this, you will not only see spiritual fruit in your own life, but also in your congregation. Cuando empiezas a dar una clase cada semana, empiezas a ver que los hermanos empiezan a trabajar
Y entonces empieza a ver que su vida espiritual también va creciendo. And so when you start this church planting school on a weekly basis, you will start to see the spiritual fruit that is growing within these different men. These Y different entonces people. empiezas a ver el fruto espiritual. And you will be able to start to see the spiritual fruit. Ves el fruto en tu iglesia. You'll see the fruit in your church. Ves cómo te están ayudando también dentro de la You iglesia. will see how they start helping within the church. Y vemos que tu iglesia empieza a tener una pasión por plantación de iglesias. And you will see that your church starts to have a passion for church planting Porque empieza con el líder, el pastor, because it starts with the leader, the pastor, el que tiene la visión para transmitirla a las ovejas. the one who has a vision to transmit it to the sheep. Ahora con la pandemia muchos tienen temor. And so now with the pandemic, a lot of people have a lot of fear. Muchas personas tienen miedo de pasar tiempo juntos. Many people have this fear of spending time together, De hecho, muchas iglesias han cerrado. and actually many churches have closed. Y sabes qué? Que ese temor se contagia a las ovejas. But you know what? This fear, it contaminates the sheep. Alguien dijo hace unos días esto. Someone told me a few days ago this. El temor es algo que se contagia, They said, fear is something that is contagious, pero la fe también se contagia. but faith is also contagious. Y esto me gusta porque si tú tienes fe, tus ovejas van a ver que tienes fe y van a ser contagiadas. But I really like this because if you have faith, then that means your sheep will also be contagious with faith. Tu iglesia va a creer que tú puedes plantar iglesias en otro lado y te van a seguir. Your church is also going to believe with you that you can go and plant churches in other places and they will follow you. Pero si tú no tienes la visión, entonces tu iglesia no va a caminar en esa ruta. But if you don't have that vision, then your church will never walk down that path Porque tú les estás mostrando temor. because you are showing them fear. Cada uno de los pastores es la mayor influencia que tienen sobre las ovejas. So each pastor of their own church had the greatest influence over their sheep. Y me encanta cuando en las iglesias hay una cultura de plantar iglesias. And I love when a church has a culture of church planting Porque esto quiere decir que no estás viendo solamente para adentro, pero estás viendo hacia afuera. because it means they're not only seeing us on the inside, but they're also seeing us outside. Y que estás equipando personas para alcanzar a los perdidos, a la gente que no ha escuchado de Jesucristo. And they can see that you're equipping people to go out and to reach other people who have not yet been reached. Tú y yo tenemos que agarrar esta visión, amigos. You and I, my friends, need to grab on to this vision. Hay una razón por la cual hemos llamado a esta conferencia Nada nos detendrá. There is a reason why we have called this conference Nothing Will Stop Us. Porque nada puede detener la obra de Dios de plantar iglesias. Because nothing can stop the plan of God of planting churches. No hay pandemia, no hay virus que pueda detener la obra de Dios que para que siga avanzando. There's no pandemic, there's no virus that can stop the plan of God of keep moving forward. Y cuando tú tienes esa visión de plantar iglesia, entonces hay mucho fruto en tu vida. And when you have this vision of planting churches, you will see a lot of fruit in your life. Hay fruto también espiritual en tu iglesia. There will also be spiritual fruit in your church. Mi esposa y yo fuimos enviados aquí por nuestra iglesia, ahí en Calvary Rosarito, en el 2016. So Pastor Tony and his wife, they were sent by Calvary Rosarito to come here in 2016. Nuestra iglesia ahí puso las manos de nosotros y nos enviaron a plantar esta iglesia aquí en Mazatlán. So back at our church, the leaders put hands on us and they sent us out to come here and plant in Mazatlan. Y cuando llegamos aquí, fuimos trabajando poco a poco, And when we came here, we started working little by little, identificando varones que pudieran tomar el reto de plantar iglesias. and we started finding men who could take this challenge of planting churches. Y al día de hoy hemos plantado dos iglesias, And today we have two different churches that have been planted. una que está a 1 hora y media de aquí en Escuinapa. One is about an hour and a half from here in Esquinapa. Junto con nuestra iglesia Rosarito enviamos un hermano ahí. And so with Rosarito, we sent this brother here. Y la segunda y más reciente es Maranata Este. And the most recent is Maranatha East. Dios está haciendo algo increíble ahí en Maranata Este. God is doing something incredible in Maranatha East. La verdad, déjame decirte que ese aplauso está bien en su lugar. And so I just want to say that your applause is in the right place. ¿Por qué? Porque es grande lo que Dios está haciendo. Why? Because it's great what the Lord is doing. Cuando Dios planta una iglesia y está involucrado en eso, es algo grande de Dios. So when God plants a church and you're a part of that, it's something great. Y nos encanta ver lo que Dios está haciendo con Sergio y Elena y en Maranata Este. And we love to see what God is doing with Sergio and Elena in Maranatha East.
Esto es fruto, hermanos, de la visión de continuar plantando iglesias. This is fruit of what it looks like to continue planting churches. Yo te voy a decir algo bien honesto. I'm going to tell you something very honest. Cuando yo estuve ahí en Rosarito, yo me enamoré de la visión de Rosarito. When I was in Rosarito, I fell in love with the vision of Rosarito. Una visión que siempre está enfocada hacia afuera. A vision that was always focused on going out. Entrenar a los locales para mandarlos a plantar iglesias a todas partes de México y por todos lados. You know, bringing in the locals and training them up and sending them out all over Mexico and other places. Cuando yo vine aquí a Mazatlán, yo dije, yo quiero tener lo que hay allá en Rosarito. And when I came here to Mazatlan, I said, you know what? I want to have what Rosarito has. La misma visión. The same vision. Y poco a poco íbamos. And little by little, here we go. Ahora tenemos esta iglesia Maranata que está llegando las familias a reunirse cada domingo. And so now we have this church, Maranatha East, where the families are coming together every Sunday. Y este es el fruto del que te estoy hablando cuando inviertes en la vida de los varones. And this is the fruit that I'm talking about when you invest in men. Es fruto espiritual. It's spiritual fruit. Son otras iglesias que se están plantando. It's other churches planting churches. Y quiero terminar analizando el verso 10. And so I want to finish up with verse 10. Dice así, así que continuó por espacio de 2 años, de manera que todos los que habitaban en Asia, judíos y griegos, oyeron la palabra del Señor Jesús. And this continued for 2 years, so that all who dwelt in Asia heard the word of the Lord, both Jews and Greeks. Lo que vemos aquí es que Pablo creyó en la visión y fue paciente. So what we can see here is that Paul believed in the vision and he was patient. Lo que vemos aquí es que Pablo se enfocó en estos hombres en entrenarlo por ¿cuánto tiempo? 2 años. We can see here that Paul, he focused on these 12 men, and how much time did he spend with them? 2 years. Cada día les predicaba la palabra, los entrenaba por espacio de 2 años. It says that every day he preached them to the word, he trained them for 2 years. Si Pablo hubiera querido alcanzar la región de Asia, él solo no lo hubiera logrado. And so if Paul wanted to reach all of Asia, he wouldn't have been able to do it. No era posible. It wasn't possible. Pero ¿qué hizo él? Entrenó a 12 varones que salieron a predicar la palabra y a plantar iglesias. But what did he do? He found 12 men that would be able to go out and plant more churches. Entonces, este es nuestro modelo de escuela. Tenemos que tener una escuela de plantación de iglesias como la que tuvo Pablo. And so this is our vision. We need to have a church planting school just like Paul had. Enfocados en salir a plantar otras iglesias fuera de estas 4 paredes que están aquí. To focus on leaving these 4 walls and planting churches outside. Así que tenemos que equipar a los santos para la obra del ministerio. So we need to equip the saints for the work of the ministry. Y esa es la manera como vas a alcanzar a Sinaloa, a todo México, a Sudamérica y a los confines del mundo. And this is how we are going to reach the end of the world, in Mexico, in Sinaloa, and the other parts of the earth. Pero se requiere algo bien importante. But it requires something very important. Y en esto encontramos el paso número 3. And this is where we find step number 3. Sé fiel y cree en la visión. Dios traerá el fruto. So step number 3, be faithful and believe in the vision. God will bring fruit. Sé fiel y cree en la visión. Dios traerá el fruto. Be faithful and believe in the vision. God will bring fruit. No te desesperes. Don't be anxious. Toma tiempo, sí toma tiempo. Take time. It takes time. Le tomó a Pablo 2 años para enviar a estos 12 varones. It took Paul 2 years to send these 12 men. A nosotros nos va a tomar tiempo poder enviar más plantadores de iglesia. So for us, it's going to take more time to send out more church plants. Pero cristiano, sé fiel y cree en la visión que Dios va a traer el fruto. Amén, Pastor Mike. But Christians, please be faithful. God will bring fruit. Amen, Pastor Mike? Doble amén. A double amen. Si tú crees en la visión y tú entrenas a tus ovejas o a tus varones So if you believe in the vision, if you train your sheep, if you train your men, y mantienes esa visión, and you maintain this vision, Dios va a traer el fruto. God will bring fruit. 26 iglesias, 26 plantaciones de iglesia de Rosarito. There's been 26 church plants from Rosarito. 26. 26.
Ese es un gran logro. This is a great goal, achievement. Celebrábamos hace rato cuando introduje a Pastor Trent que su ministerio ha plantado más de 100 iglesias alrededor del mundo. And so we also talked about and we celebrated how Pastor Trent has helped plant 100 churches around the world. 100 iglesias, eso nos incluye a nosotros. So 100 churches, this includes us. Eso es increíble. This is incredible. ¿Fue fácil? Was it easy? No. No. Tuvieron que ser fieles y creer en la visión. We had to be faithful and we had to believe in the Y vision. Dios tarde que temprano trae el fruto. And God, sooner or later, He will bring the fruit. Dios va a trabajar siempre y cuando seamos fieles. God will always work when we are faithful. Dios va a trabajar siempre y cuando demos pasos de fe. God will always work when we are taking steps of faith. Pero si no estás haciendo nada, ¿cómo quieres tener fruto? But if you're not doing anything, how do you expect to have fruit? Necesitamos trabajar. We need to work. Necesitamos ser fieles, creer en la visión. We need to be faithful. We need to believe in the vision. Así que quiero animarte, amigo. So I want to encourage you, my friends. Si Dios ha puesto en tu corazón plantar una iglesia, cree en la visión y sé fiel. So if God has put it in your heart to plant a church, believe and be faithful. Que tarde que temprano Dios va a traer el fruto de esa visión. Sooner or later, God will bring the spiritual fruit. Quiero terminar dándote 4 pasos que te van a ayudar a cumplir esta visión. So I just want to conclude with the 4 steps that we told you about. No. Sorry. New steps that are going to help you to Yeah. fulfill this vision. Yep, 4 steps that will help you fulfill this vision. Paso número 1. Step number 1, Cree en la visión. believe in the vision. Cree en la visión. Believe in the vision. Número 2. Number 2, Entrena a los santos de tu iglesia y futuros plantadores. train your saints and your future church planters. Entrena a los santos de tu iglesia y futuros plantadores. Train your saints and your future church planters. Número 3. Number 3, No te detengas. Sé un centro enviador que Dios va a proveer. Number 3, don't stop, be a sending center, God will provide. No te detengas. Número 3. Sé un centro enviador que Dios va a proveer. Don't stop, don't stop, be a sending center, God will provide. Y número 4. Number 4, Anima a tus plantadores que también ellos sean un centro enviador. encourage your church planters to also be a sending hub. Anima a tus plantadores que ellos también sean un centro enviador. Encourage your church planters to also be a sending hub. Amén. Amen? Gracias por escucharme esta tarde. So thank you. Vamos a orar. So thank you for listening this afternoon, and we're going to pray. Nos ponemos de pie, por favor. Let's stand, please. Padre, gracias por tu palabra. Lord, thank you for your word. Gracias, Señor, por permitirnos hablar tu verdad. Thank you for allowing us to speak your truth. Oramos, Señor, que tú hayas hablado a nuestro corazón esta tarde. We pray that you would speak to our hearts this afternoon, Que podamos, Señor, tener esa pasión por empezar escuelas de plantación de iglesias. that we could have this passion for church planting schools, De tener esta pasión, Señor, de entrenar a varones y mujeres y equiparlas para la obra del ministerio. that we would have this passion to teach men and to women to bring the ministry, Pero sobre todo, a creer en tu visión, Señor, but overall to believe in your vision, Lord, y tener fe. and to have faith. En el nombre de Jesús. In Jesus' name, Amén. amen.